saa sya vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya UDA nĩkyeeta ũmbano kũneenanĩsya itulumo sya ũtongoi na ngwatanĩo na ODM. MCA wa Tala enda Mũsumbĩ Ruto aĩkĩĩthye ũtongoi mũĩkĩĩku na amũika mayendeea kũkosoa silikalĩ. Mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani nũkwatana na kaunti ya Masakũ kũmina ũlũsani, easya ũu ngavana Wavinya. Na masivitalĩ manene kauntinĩ ya Kitui nĩmakwata ndawa, ala angĩ nĩmeũkwata syo kyumwanĩ tũendete. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nĩwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto aĩkĩĩthye kana ũthũkũmi wake wĩ na umĩlu, na mũno mũno maũndũnĩ makonetye mĩtũmĩĩle ya ilovia na kũsũngĩa maũnyungunyĩsyo ma athũkũmi ta alimũ katĩ wa angĩ. Ndaka easya kana atongoi kũvitha ilovia ila ivathĩĩwe maũndũ ma maendeeo na ũthũkũmi nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũtũnga Kenya ĩtina, na amũika ma Gen Z mena ũthasyo wa kũendeea kũkosoa silikalĩ na athũkũmi ala matena kũatĩĩa ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kumana na nzake sya monyugunĩsyo ũkonyea mũvea kana nzama ya ũandĩkani ya TSC, Jackson Ndaka enda silikalĩ yose na ũito mavata ma alimũ, no kana kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaendeea vate mathĩna o namwe. Let the national government understand from today, if they underfund the TSC, they're going to get the wrath of the public. They have to fund the TSC fully. Ndiposa tuwe na walimu wa kutosha. I heard there is a looming strike from the teaching fraternity, and there is no way we can accommodate any strike from the teaching staff. Yet the president can correct the mess. He has to correct it now. Sio kuzunguka kusema nimejenga, nimejenga. Hiyo mipango sasa hauna, na ni sasa, na ni sasa hivi. Sawa sawa. Ĩngĩ iweta kana vena mathĩna makonetye maelo kana ilovia ila inenganywa amanyĩw'a ma imanyĩsyo nene, na ve waĩlu president ĩngĩ aumĩle ũtheinĩ na kũelesya nĩ mĩkovo kana nĩ ilovia sya kũmatetheesya nthĩnĩ wa masomo moo. Hao wanafunzi mnasikia wanaenda university. Asubuhi nimeona mmoja wa my brother ameletewa ati fees ya 206,000. Na baba yake alikuwa ni mtu anategemea mfuko ya mwingine. Na unamuitisha 206,000. Atatoa wapi? Huyu mzazi ameuza maharagwe, ameleta kuni ndio mtoto wake asome. And yet unampatia fee structure ya 206,000. And yet you are claiming that there is scholarship and there is loan. Let the government come clear the difference between loan and scholarship. Turudie ile boom ilikuwa ya kitambo. Turudie boom ya kitambo. Tuache ushenzi, turudie boom ya kitambo. This is our country and we have to change the theory of undermining the poor and the rich to remain rich. Hiyo ishe. Hata kila mtu anataka kula sausage. Ukikula sausage pande hii na mimi nikule pande ile. Hakuna cha mchezo. Iweta ve waĩlu atongoi onthe methĩwe na umĩlu ĩla meũtũmĩa ilovia ikonetye maũndũ ma mwene nthĩ, na atongoi ala meũmanyĩka kana meũsa ilovia sya ene nthĩ makosewa matambya ma kwĩvetanga wĩanĩ. We need equality kwa zile pesa tunalipa kodi. Hiyo ni pesa iko na governor, tunataka accountability. Hiyo ni pesa iko na rais, tunataka transparency. Hiyo ni pesa iko na mheshimiwa mule, tunataka transparency. Na hiyo hakuna kubembelezana. Mtu akiiba mali yetu, tusukume yeye kwa kona. Aache njia, hakuna kuiba, hakuna kulegea. Once you steal our money, you have to pack and go. That should be the way forward. Na hakuna kubembelezana. Kwa hivyo, hii Gen Z wamefanya, wametuonyesha njia. Hakuna kuiba tena. Vaa ikatha vanene ĩtambya ya mũika kana Gen Z yaendeea na ũkosoa silikalĩ, aimenda methĩwe mayĩyumĩlya ĩla moona mathĩna meũkũnĩa atongoi kana andũ onthe anyuve kũtongoesya mwene nthĩ. Ta ũu waikũlya ala meũlotwa nĩ President William Ruto mathũkũme na ũĩkĩĩku vate kũvitha ilovia sya mwene nthĩ namo. Ithyĩ nithyĩ tũsyaĩte Gen Z. Sawa sawa. What they are doing is right. They are trying to push the government so that we get the accountability of our taxes. Vai kĩndũ meka naĩ. Sawa sawa. So mtu akisukuma kwa kona, na yeye ajipange, alete maneno yetu. Ona ve vandũ vavikie Esther ewanĩa ngo wake Mordekai. Waema kũtwony'a nzĩa nĩtũkwĩka ata? Nĩtũkwony'a. Na Mordekai eea Esther, Esther eea Mordekai, "Enda naku ũmbothee nĩ kenda ngatavye mũsumbĩ eke kũaa andũ mau maitũ." Serikali ilikuwa imekwama kuonyeshana njia, ndio Gen Z walikuja kuonyesha njia. So whatever they are doing, ni tick. We are supporting them 100%. Na nĩmwonie nĩmandie maana keki, ithyĩ Akamba tasangwa, na nĩasya Kalonzo endeea na kwĩkala vau, Ngai nĩwĩsĩ. Sawa sawa. Na usifikiri mumepewa ministry mwende mkajitajirishe ama muibe. Tunawaangalia kwa macho mbili. Mkiiba, Gen Z warudi kwa mtaa. Mũkalw'a kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nzama ya kũkitana na syĩko sya ũlũsani, EACC, nĩũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũkitana na syĩko sya ũlũsani silikalĩnĩ. Ũu nĩ kwĩanana na komishona wa nzama ĩĩ, Colonel Retired Alfred Mutwaita, ũla waneena ĩtina wa kĩkalo na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, ũla nake wathana kana nĩmekũendeea na kũkwatĩanĩa na maovisa aa kũĩkĩĩthya syĩko sya ũlũsani nĩsyaminwa. Dan. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaelesye kana nĩmekwatĩana na nzama ĩno ya kũkitana na maũndũ ma ũlũsani, EACC, kũendeesya walany'o ũũ wa kũvundĩsya maovisa onthe ala anene ma silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ ĩũlũ wa kũlinda mavũthi ma ũlũsani. We are going to look for ways that we are going to work for at least the next 100 days to ensure the systems that need to be fine-tuned and implemented are implemented for the sake of our people. I think the young people of this country have spoken, and they have spoken it very well. They have said they do not want corruption. They want accountability. And I can assure you, as the governor of Machakos, our doors are open to you. We will walk the journey with you to educate us and to ensure that our people do not fall in such a trap. Nake komishena ũmwe kuma nzamanĩ ĩsu, Alfred Mutweta, nĩwaelesya kana maendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ sya kaũntĩ kenda kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu kwa ene nthĩ na kũĩkĩĩthya ilovia sya ene nthĩ syatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. But as EACC, we are here on the invitation of Machakos County, courtesy the Governor, Her Excellency. And the reason why we are here, we are here to partnership, collaborate with Machakos County on prevention measures, because as EACC, we believe that prevention is better than cure, and we are here to work together, seal all loopholes on areas which are prone to corruption, and that training is collaborative. So basically, that's why we are here, and we'll be together for initiative, which will be 100 days, which will be 100 days. And for 100 days, the EACC staff and the Machakos County government will be working together closely. And we have also worked with the other institutions. We have worked with the immigration. We have done it with the National Museum and the National Police Service, and we'll continue partnering with other county governments and government ministries. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩĩwa mũno nĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, na elesya kana ĩtambya yĩĩ ya kũmavundĩsya maovisaa anene ma silikalĩ ĩno ĩũlũ wa ũthũkũmi mwaĩlu vate ũlũsani nĩyĩũtetheesya ũthũkũmi woo kwa mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. This is a serious initiative because we will now have resources, and those resources will be put to use, and in that use, going forward, there is going to be effective and efficient utilization of resources to advance the public agenda in this particular county. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa White House, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Masivitalĩ manene kauntinĩ ya Kitui wĩvo ũla wa Kitui Level 4 na Mwingĩ nĩmakwata ndawa sya kĩmanza kya silingi milioni 8.9, ndawa ila siũtũmĩka kũthĩnĩkĩa ũnyivu wa ndawa ũla ũkũsĩĩtwe masivitalĩnĩ asu. Ũu waumbũlwa nĩ avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mutinda Kamba kavindanĩ kala ndawa isu syavika sivitalĩnĩ wa Kitui Referral, vala waweta kana kwa kĩlungu kya 53 ĩũlũ wa ĩana kya ndawa syĩthĩĩtwe itevo, asya masivitalĩ ala angĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmeũkwata ndawa syoo kyumwanĩ tũendete. Onesmus. Nĩ ũvuũkyo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui ĩtina wa mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũnyaĩĩkya ndawa masivitalĩnĩ manene kauntinĩ ya Kitui, wĩvo ũla wa Kitui Level 4 na Mwingĩ Level 4. Ene na andĩki ma maũvoo kavindanĩ ka kũnyaĩĩkya ndawa isu, avisa mũnene mũvĩanĩ ũũ wa ũima wa mwene nthĩ Andrew Mutinda Kamba nĩwaweta kana kwa savalĩ wa mbee mavikĩa na kũthooa ndawa sya lato wa kĩmanza kya silingi milioni 8.9, aiweta kana mavanĩte kũkwata ndawa ingĩ ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte, no kana kũnyaĩĩkya masivitalĩnĩ ala angĩ kauntinĩ ya Kitui. Nĩtwakwata ndawa tũthooete through our framework contracts, worth 6 million. Nũndũ in the month ĩno ya mwei wa mũonza, ve na shortage sya ndawa. Ti kwasya twĩ zero ndawa, twĩ around 47% stock rate. Na twakwata ndawa sya 6 million papa Kitui na Mwingĩ nĩmeũkwata 2.9. Nĩ kana tũ address emergency ĩla yĩvo, nĩ kana andũ maitũ methĩwe mena ndawa na wĩthĩe nĩmeĩtwa nesa. Kwoou i ndawa ino twaete nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩ sivitalĩ sitũ, especially the two referral hospitals, wĩthĩe nĩmakwata emergency drugs sitonya kwĩka ata kũtũmwa nĩ andũ maitũ. Kamba nĩwaweta kana kĩlungu kya 53 ĩũlũ wa ĩana kĩ kya ũnyivu masivitalĩnĩ aa vala waweta kana nĩvikĩte na kũtũmĩka nĩ awau na mosie ĩtambya ĩĩ no kana kũtangĩĩa ũnyivu wa ndawa masivitalĩnĩ kauntinĩ ya Kitui. Mwaka ũsu ũthelile wa financial year, kuma July kũvika June, sivitalĩ sitũ mbingĩ syĩ na ndawa, na nĩtũnastokĩte ndawa nesa, lakini in the transition period ĩno, nũndũ wa no mwĩsĩ issues ila syĩndĩe sya budget. Budget already ona even at the national level nĩ mwĩsĩ ona yesa kwĩka ata kũvĩtĩthw'a. Wethĩa ve na shortage, na gap ĩsu nĩkyo kĩtumi twathooa ndawa ino sivitalĩ ino sitũ ilĩ, nĩ kana wĩthĩe kũyĩthĩwa na outcry. Kamba nĩwongela kũweta kana ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte na makwĩthĩa menyaĩĩkya ndawa ingĩ mbeange masivitalĩnĩ onthe kauntinĩ ya Kitui no kana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainatambũka kũthi kũthooa ndawa nza o tondũ amwe methĩĩtwe mayĩka mavika masivitalĩnĩ kauntinĩ ya Kitui. Nĩtwĩtwĩkalĩlane na KEMSA kwambĩa next week nĩmotwetee kwa sivitalĩ ila ingĩ syonthe sya Kitui, 308 facilities, nĩ kana nĩwĩthĩe nĩtwama supply na ndawa na andũ maitũ methĩe nĩmatetheka. Kwoou kĩla tũtonya kwasya nĩ kwĩsĩla kwa ngavana Malombe, nũvindĩĩsye andũ make na nũkũ make sure kana maũndũ ma sivitalĩ nĩmeendeesw'a nesa, maũndũ ma ũiiti nĩmeendeesw'a nesa, maũndũ ma ũtheu wa mathyũlũlũ wĩthĩwe nĩwendeew'a nesa. Ovisa mũnene sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4, Doctor Mungai, nĩwaweta kana mavikĩa na kũkwata ndawa syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo ila sya kũthambya mbio katĩ wa ingĩ mbingĩ. Ndilivota Evelyn Mũvo, Mũtongoi TV, kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Athũkũmi ma ũiiti kauntinĩ ya Embu nĩmatwaisye maandamano kumana na kĩla meũweta ta mawĩthyũlũlũko mate maĩlu ma kũthũkũmĩa vamwe na ndĩvi nthũku. Athũkũmi aa nĩmaendie mũvaka maovisinĩ ma mũandĩki wa kaunti, vala matanamwĩthĩa kĩthito kyoo kĩendeea kũkima ũkũta ĩtina wa mo kũvika maovisinĩ ma ũiiti kauntinĩ ĩno, vamwe na nzama ya ũiiti na kũlea kũkwata wa kũmethukĩĩsya. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Matakĩtalĩ aya na ala meĩ na ũthatu nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo na kũlika maovisinĩ ma kaunti mayenda methukĩĩw'e, ĩndĩ kĩthito kyoo kyaema kũsyaa matunda ĩtina wa kũema kũmwĩthĩa mũandĩki mũnene wa kaunti, na ĩtina kũtonyeleela maovisinĩ ma mũvĩa wa ũiiti na ũla wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ, na vala matanakwata wa kũmethukĩĩsya. Nĩ maandamano ala matuma kwĩtha na mĩatĩanĩo mĩnene ya ngalĩ lelũnĩ mũnene wa Embu, na vala mathana kũendeea na maandamano aya na kũnengana mateta moo kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Embu. And we will not stop these demos until we get what we want. Matakĩtalĩ aya meteta kũvathũlwa nthĩnĩ wa ĩseso ya kwambatw'a ndeve wĩanĩ, kwĩanana na kĩmanyĩthya kuma kwĩ mbondi ya ũthũkũmi wa mwene nthĩ, o na ĩtina wa kwĩtha manakomanĩte na Ngavana Mbarire na kũmaatha kũkonia makundi onthe ma matakĩtalĩ aya. We feel it is a bit discriminatory because they cannot promote one cadre, they cannot redesignate one cadre, yet the rest of us are left in shambles. And the reason as to why we are really mad is because 3 weeks ago we met Her Excellency Governor Mbarire, and she had promised that with this advert, they were to cater for entire health sector, or they were to be all cadres. But it's quite unfortunate that when the advert came out, it was only considerate of one cadre. That is why we are here and we are very mad. We are saying they must revoke that advert and include everyone. Public Service Board must answer why they can only promote one cadre. Wao, they should be the advisors on matters employment, on matters promotions. They sit in office and only promote one cadre. Hiyo tunasema komesha madharau. O ĩngĩ nĩmatetaa kwa kũema kũandĩkwa myanyanĩ ya kũtũa ta kaũntĩ ila ingĩ, na vala meweta ta methĩĩtwe maithũkũma myanyanĩ ya kandalasi kwa ĩvinda ĩasa. We have members who have stagnated in one job group for over 15 years. We also have those who have worked for close to 10 years on contract and on contract with a half salary, yet doing the same work with those on permanent and pensionable. Embu County is not any way special. Nyeri County has promoted, has employed all contract employees to PNP. Tharaka Nithi has promoted, has confirmed all contracts to PNP. Right now, Machakos is employing to PNP 600 healthcare workers. Embu County pesa yao haitoki Tanzania, inatoka Kenya Revenue Authority, na sisi ndio tunatoa hiyo tax. Time has come. Our numbers must count. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. MCA wa wodi ya Mumoni Mwingĩ ya ĩũlũ Titus Kasinga nĩwakũlya ene kandalasi wodinĩ ĩĩ maĩkĩĩthye manengwa wĩa nĩmathũkũma ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Kasinga easya kana amwe ma ana kandalasi methĩĩtwe maithũkũma mbola vala ũkũweta kĩĩ ta kĩtonya kũtambaĩkya na kũselesya maendeeo ndũanĩ. Lina. Aneenea kĩsionĩ kya Ngaanĩ wodinĩ ĩĩ ya Mumoni, MCA wa kĩsio kĩĩ Titus Kasinga nĩwaweta kana contractor anengwa wĩa aĩle kwambĩĩsya mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka ũtũla mũtĩ amwe ma ma contractors ala methĩĩtwe maũkua ĩvinda yasa kũthũkũma. Manengwa mawĩa nĩ county government na makwĩkala forever. Ĩla ngwasya forever, mũndũ akũnengwa LSO athi kwĩkala nzĩ nayo na ndakambĩĩa wĩa. Na nenda ũkumya tahadhari ĩsu nũndũ tũyeteelaa mũndũ akwamba kũthi anengwa nĩ county government akwamba ũthi likizo. Nenda ũkwasya kĩw'ũ kĩu na kĩw'ũ kĩngĩ kya vandũ vetawa Ngungi ngalĩko ĩno ya Tia. Contractors asu, ethĩwa ĩtina wa matukũ 14 maĩthĩa mokĩte kũũno yu tũtale kuma suo, mũndũ ũsu wĩna kĩw'ũ kĩu, ethĩwa after 14 days ndethĩa okĩte kũũno, ndakaaũke kũtũsovesya kĩw'ũ kĩu. Twĩ vamwe? Na asyoka Kĩtui nĩthi ũmanza ũndũ ũla contract ĩsu ĩkwĩthĩwa cancel. Nũndũ vaĩ na vata vyũ, nũndũ ti ũndũ ũseo. Tũkokaa kũũ, andũ mainengane mĩradi, ake mũndũ anengwa wĩa, aithi ilika nzĩ nayo, tũyĩsĩ kũla waenda. So nĩneenaa ndeto isu nũndũ ndikwĩw'a nĩ na mũyo ĩla mĩradi ĩmwe yitũ ĩkũselewa. Tau Kasinga nĩwaweta kana mwene nzĩ ta ũkũendeea na ũthũkũma ũndũ vaĩle, vala wavũthĩĩsya nzeke sya kana kĩsio kya Mwingĩ kĩthĩĩtwe kĩtiĩtwe ĩtina mũno na kũtengwa kĩ-maendeeo. Ĩthĩa mavata nĩ maingĩ, na nĩsĩ no mũkua mĩsukosuko katika silikalĩ ĩla nene atumasya mbesa kũu. Kwoou, nthĩnĩ wa kĩla kĩnini tũũkwata, tũkahakikisha kana nĩtwamũthũkũma kwa nzĩa ĩla yaĩlĩkĩte. Twĩ vamwe andũ maitũ? Twĩ vamwe? Ĩĩ, na tũkũeka, nũndũ ve andũ makwĩkala moneena ndeto ingĩ sya sitatũtethya, na isu nĩ kwĩ ithyĩ ilĩ tũkũnaa kura. Nyie numĩte Mwingĩ ya ĩũlũ, kana Mwingĩ general. Na andũ angĩ no kwathi ata, ngavana ve andũ aandĩkie, na asu na athũkũmi make. Lakini no kwathi ata ũkwĩw'a mũndũ akiitwa, pengine mũndũ ongamw'a wĩa, kana mũndũ athũkũma naĩ, ũkwĩw'a andũ ma Mwingi makwonewa. Vaa vai issue ya andũ ma kwonewa, ũvoo wa Mwingi andũ kwonewa. Vai mũndũ ũkwonewa. Ngavana nĩwe wĩsĩ athũkũmi ala waandĩkĩte. Nĩwe wĩsĩ mathũkũmaa ata. Mũndũ wĩw'a atanatendewa nesa, in case, katika ũthũkũmi, nĩwĩsĩ vala waĩlĩkĩte kũthi. Kwoou nendaa kwasya, mũkesa kwĩw'a andũ makwasya makwonewa maumĩte Mwingi, asu na andũ makũsya nzĩa, na tũikwatanĩe na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Silikalĩ ĩendee nesa, ũla ũkwĩw'a kwonewa nĩwaĩlĩte kũthi vandũ vala vaĩlĩkĩte. Na kwa ndeto isu andũ. MCA ũũ nĩwaweta andũ monthe methũkũma kwa wĩananu yĩngĩ othuthĩe ene nthĩ meyumĩlasya nthĩnĩ wa maseso ma public participation. No kenda kũweta mĩradi ĩla mekwenda mekwe, o vamwe na kwĩthĩwa ngũnũ kũĩkĩĩthya kana contractors nĩmathũkũma ũndũ vaĩle. Weew'a nĩveetanwa nĩ county government kwondũ wa public participation ya miradi, tafadhali vika, nĩ kana wĩse kwĩtha nũtonya kũnengane woni waku. Ve kĩndũ kĩĩ kya kwĩa wĩa ũthũkũma na ũkwĩwa kĩndũ kĩĩ kyathũkũmiwe naĩ. Matukũ aa uko na haki ya kusema hii inafanywa vibaya, simamisha hapa. Na kama unaona anakataa, niite. Ni sawa? Haya, nĩ mũvea na nũndũ wa kũnenge ndeto isu. Kuma wodinĩ ya Mumonĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Lina Mũsangi metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo angĩ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ ĩseo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ ĩseo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe. Depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita mita na gauge 30 glossy box na corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩtwasyokethya, kyama kya UDA nĩkyaweta kĩkatwaĩsya ũmbano wa nzama nene wa katano ũũ kũmantha ũsũngĩo kũkonĩ itulumo sya kĩũteti ũtongoi ila siendee kwĩkũmbĩla kyama kĩĩ. Mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ, Cecily Mbarire, nĩwaweta kana ũmbano ũũ nĩ wa vata mũno ĩvindanĩ yĩĩ kyama kya ũlei kya ODM kĩũwetwa kwĩthĩwa ngwatanĩonĩ ya kĩũthũkũmi na silikalĩ. Ben Mwaka nũkũtũelesya. Itulumo sya kĩũtongoi nthĩnĩ wa kyama kya UDA, na mũno mũno mwathanĩ wa mwandĩki mũnene, ũla nthĩnĩ wa mĩthenya ĩlĩ yu ũendee ũkusatĩwa nĩ SG wa kwĩtangaasa wokili Joe Khalende na mwandĩki mũnene wa kĩmĩao Cleophas Malala, nĩkĩtumie UDA ĩthingithĩka. Mawĩkalo ma kyama kĩĩ kuma ĩyoo methĩĩtwe ungu wa ũsungi mũnene, vala wokili Khalende kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ũvithũkĩiwe na akũnwa kĩtutumo nĩ mbũlĩli kavindanĩ kala ĩkomanĩe nake UDA Plaza mũtaanĩ wa Ngong Road na kũmũtia na maũmĩsya maĩ. Kĩko kĩla kyaumaniwe vanene nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ Mwandu Cecily Mbarire, ũla ĩngĩ nĩwe ngavana wa Embu. Leo asubuhi amerudi, na pia tukapata political goons ambao wamekuja na wakamchapa vibaya sana, na amekuwa injured kiasi ambayo sisi kama party officials hatujafurahia hata kamwe. Na kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kusema kama National Executive Committee members ambao tumeweza kuwa hapa katika chama leo asubuhi kusema kwamba tunakashifu hiyo maneno iliendelea hapa kwa chama. Na yu UDA yĩweta vaingwa ũtongoi wosawa na kĩthũi kyamanĩ kĩĩ, na no nginya mĩtalatala ya kyama ĩatĩĩwe. Na yu nĩ nduuthĩ ii vamwe na mũvũavũano ũkony'a ĩtambya ya kyama kya ODM kũthengeea silikalĩnĩ, kũla yu kũtumie kyama kĩĩ kĩyĩtya ũmbano wa mĩtũkĩ wa katano ũũ, ũmbano wa nzama nene ya NEC ũla ũkaũngamĩwa nĩ President William Ruto mwene. We want to condemn what happened yesterday in the strongest term possible and say that please know that the UDA party has a constitution and therefore you cannot come here and declare yourself a particular official without following the necessary party structures. Number two, I wish to announce that we are going to have a National Executive Committee meeting, NEC meeting, and it's an emergency meeting on Friday to resolve the matters that have emerged in the party since yesterday. Ĩngĩ, vena ũneenany'a muutĩa ĩũlũ wa ĩvango yĩendee ya kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũneenany'a ũla ona kũtw'ĩka ũendee ona kũthaĩka. Kwĩanana na kyama kya UDA, ĩĩ nĩ ngewa ya ũvũngũ, na ti ũneenany'a ũmwe wĩ mesanĩ kĩkalonĩ kya NEC kwĩ Wakatano. Tuko na challenges kwa chama, hiyo ni ukweli. Tuko na challenges kwa chama, tuko na mvurugano hapa na pale, ndio maana tuko na hiyo NEC meeting on Friday kuangalia hiyo maneno na tutatue hiyo maneno pia. This is related to the impeachment that is coming from the deputy president. Absolutely not. Absolutely not. Please do not mix issues. This is a purely party affair. Yeah. Asante. And there's nothing like that. Absolutely. Asante. Asante. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatetea mũtalatala mweũ wa kũĩvĩa amanyĩw'a kĩsomo kya ĩũlũ, ayasya kana nĩũtetheesya amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ĩla ĩte na ũkwati mwĩanĩu. Mũsumbĩ Ruto ayasya kana mũtalatala ũũ nĩũtetheesya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ vamwe na ila sya kĩũvundi kwĩsĩla scholarship na ilovia sya HELB. Aikũlya atongoi kũelesya ene nthĩ nesa ĩũlũ wa mũtalatala ũũ mweũ wa kũĩvĩa kĩsomo kya ĩũlũ. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kabete, Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ ka kũtanĩa myaka 100 kuma imanyĩsyo sya kĩũvundi syaambĩĩa, eweta ta kwĩna nzeke mbingĩ ĩũlũ wa nzĩa nzaũ ya ilovia ila ivathĩawa imanyĩsyo sya ĩũlũ. Kwoou aimenda ambunge na anene ma kĩsomo kũelesya ene nthĩ ĩũlũ wa ũseo wa nzĩa ĩno nzaũ. We have doubled the budget for training in TVET and in our universities, deliberately, because we want to give every child in Kenya an opportunity to learn. I know that there has been a bit of confusion, and I have asked the ministry to clarify that some of the letters sent to parents may indicate 200,000, 300,000. But that is not what a parent is expected to pay. That is the cost of the course. The government is going to make scholarship, is going to make loan available depending on the financial ability of parents or guardians or sponsors of students, so that we make it possible for government to support as many students as possible and also make it possible for government to support students from vulnerable families to the highest level possible. Mũsumbĩ Ruto eweta nĩ ũndũ ũte wa kũtaĩa kwona asyai manengetwe ũelesyo wa kwelelũkya ĩũlũ wa nzĩa ĩno nzaũ ya ndĩvi sya fees kwa amanyĩw'a ala meĩtha mailika imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi. I also want to ask members of parliament to work with us on this program so that we can get the correct message out there that our intention is to make sure that our institutions have the requisite resources to run courses. I think in the past, TVET institutions, managers of our TVET institutions, managers of our universities were struggling because while government committed so much money, they delivered half or sometimes less than half, and therefore it became difficult for the training to go on. Ruto eweta mawalyũku nthĩnĩ wa mũvea wa kĩsomo yĩvo CBC, na kĩsomo kya ĩũlũ nĩwetete ũtũĩka o vamwe na kũkonia onthe, kũu aikathĩĩa ngwatanĩo katĩkatĩ ya nthĩ ya Kenya na mĩvea kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kũkĩlya ũmanyi na ũtũĩka kĩsomonĩ. Reforms in our education sector, both in the competence-based curriculum and training and in the transformation of higher education funding model, have promoted relevance, skills, and competitiveness, and also inclusivity. We are also intentional about developing and providing high-quality human resource to support TVET. The government is determined to ensure that Kenya is not left behind and that our young people remain at the forefront of global industrial and technical progress. Our education system has never been more essential, and TVET in particular is now a focal sector which must receive our full attention because we cannot afford to get it wrong. O kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwamendaa amũika na mũno mũno ala mamina kĩsomo kwosaa ĩvuso ya myanya ya mawĩa ĩla yũkanĩtye na wĩtĩkĩlano katĩkatĩ wa Kenya na nthĩ ingĩ. I urge young people, especially graduates from our tertiary institutions, to pay close attention to the unfolding opportunities that have been unlocked through our overseas employment opportunities strategy and bilateral labor agreements with various governments. All of this need programming, but need programming. Yeah, programming. Yeah. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Meru, Zipporah Kinya, nĩwaalany'a mũtalatala wa katano wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ ngavana wa kaunti ĩĩ Kawira Mwangaza. Ũu wĩũka ĩtina wa mũtalatala wa kana kũũngamw'a nĩ koti mũthenyanĩ ũmwe mũvĩtu na kumya mwamũlo mbunge ya kaunti ĩĩ kwĩkala nthĩ na kwĩw'ana na Ngavana Mwangaza ũneenany'a ũla ũtongoew'e nĩ atumĩa ma mbaĩ ya Kĩmeru ya Njuri Ncheke. Honourable members, let's pray. Almighty God, in wisdom and goodness, have appointed the offices of leaders. Thank you, honourable members. Today I have two communications from the Sergeant at Arms office. Illegally revoking the appointment of CPA Virginia Kawira Miriti as the Secretary stroke CEO of the Meru County Public Service Board without a vote of not less than 75% of all members of the County Assembly and in usurpation of the powers of the County Assembly, contrary to sections 58(4) and (5) and 59A of the County Government Act. Two, failing to appoint the chairpersons of the Meru County Revenue Board, Meru Microfinance Corporation, Meru Youth Service Board, and Meru County Investment and Development Corporation Board. Number three, Honorable Speaker, refusing to implement the recommendations and or resolutions of the County Assembly requiring the governor to, one, A, to dismiss the County Secretary, Doctor Kiambi Adero Thambura, and the Chief of Staff, Mister Harrison Gatobu Nchamba Mbithi, from office for gross violation of the Constitution and other laws. The governor has engaged in gross misconduct by deliberately and knowingly misleading the public by giving false information that a total of 86 million had been raised through the P-Bill number 247/247. The governor has engaged in acts and omissions which singularly and collectively amount to abuse of office and gross violation of, among others, of Articles 10, Article 73, Article 21. Ayumbe nĩmendeka methukĩĩsye wasya na mawoni ma mwene nthĩ kũkonia andũ kĩvathũkany'o ala Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũmolotete kwĩtha maminista myanyanĩ kĩvathũkany'o mbee woo kũvĩtũkĩthya masyĩtwa asu mbungenĩ. Amwe ma ekali ma Makueni nĩmaweta mĩatĩanĩo ĩla ĩnatwaĩiw'e ĩvinda ĩvĩtu nĩ ya mũika ĩnaumanĩtwe na ambunge kũlea kwĩthukĩĩsya mawoni ma mwene nthĩ. Mawaziri aa mavikĩie kũteũlĩwa nĩ mũsumbĩ, aingĩ nĩtĩmesĩ. Na waisye aingĩ methĩĩtwe me magavana na maĩ ona mascandal ĩla maĩ magovernors. Kwoou no tũkwenda ayumbe ĩla mavikĩa kũikomana na atongoi asu, maimavet memba me mawaziri, mambaisya record syoo, ila syĩ katika EACC, ĩla maĩ magovernors, mose faili isu maisye maĩ na maũthũku mailyĩ ata, maĩ na syĩndũ siilyĩ ata. Nũndũ ona aingĩ metw'ĩka kana bado mathangũ moo ma masomo ti ta maseo. ODM nĩyendie silikalĩnĩ. Wandayi nĩwe minority leader wa mbunge, na nũumie yu by-election nthĩnĩ wa vala umĩte. Rĩu Raila eka ũtũkenga, please. Raila athi kwa silikalĩ, Kalonzo na ala angĩ makwatĩĩe opposition, na kwĩtha kũilyĩ ũu. Na ĩndĩ ithyĩ ta andũ ma Wiper, kĩndũ kya mbee, ithyĩ taisye tũivĩtũkĩthya asu ma ODM, nũndũ makweta ũtũkenga. Kwoou, Raila atangaasa nĩ ma silikalĩ, tũmanye nesa, tũmacheki nesa, kana tũimacheki nesa. Aya, motangaasa, tũna wangũsi. Ĩla ma MPs mamina ũsakũa nĩ ene nthĩ, mena independence reasoning. Ya, mathi vaa mbunge, makai maikala nthĩ, makavet, mate kũinfluencewa nĩ mũndũ. Ve mũndũ ũũ nĩ qualified, ati qualified. Ũndũ ũla ndũkĩlaa ke andũ ma Wiper, male mawaziri ala maetiwe ma Azimio. No the same ũndũ wonaa mũsumbĩ ayũka Ũkamba, ũkĩwa ndongoi ya Wiper yaasya, mũikathi ũreceive mũsumbĩ. Na we Raila mathi Kisumu, ayasya asumbĩ akareceiviwe na andũ make, na mayosa maendeeo. Kwoou no tũkũlye ndongoi ya Wiper, ĩ keep off katika vetting ya mawaziri aya, nĩ kana wesa ĩthĩa nĩpeembwa pena ũsawa na party wa ũw'o ũla waĩlĩte. Akamba tĩi na mũyo nũndũ nĩtĩtiwe mũno katika baraza la mawaziri. Tosiwe Mũkamba ũmwe, nake we no tĩsĩ mũno mũno ndasavĩa interest ya Akamba, ũla nĩ Waziri Mutua. Kwoou no tĩna expect ati kwate mawaziri maingĩ kuma Makueni, kuma Kitui, kĩla kyongamie na mũsumbĩ mũno, lakini tĩinaona kyu. Kwoou no tĩenda maithi ũvikĩa kũvet, wĩthĩe nĩmekwĩw'a kana paa Makueni kwitũ. Ya mbee nĩtatw'ĩe katika baraza ya mawaziri, posio Penina Malonza na posio Mutua. Nganga Mũtũa. Na yu nĩtwonie ĩngĩ tũsyokie ĩngĩ twatilwa katika mawaziri. Yo tĩkũlya mũsumbĩ kwaĩna nia myaũ na andũ ma Makueni. Na oka kũu no tĩw'aa mũyo, kwĩ ala mabilivĩaa na mũsumbĩ na tũngamaa na mũsumbĩ tĩkamũtetea mũno. Mo ithyĩ Makueni tĩkwie kĩ? Nũndũ vai na mũndũ witũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende ayũnengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩthi saa 3:30 nĩtũkũka.